N'amaso si mugani kare, wamengo n'umugani, umengo n'ibititi. No munsi tusigaye twibona amaso ku maso. Twiboneye kuri uno munsi iwacu Musongati, twavyiboneye, ntibikiri mu migani. Izina nitwa Niyomugenzi Atanazi, ndi mukuru w'umutumba wo ngaha nyene. Ibikorwa vyo gutegura ibarabara ry'indarayi twarabitanguranye. Yego, kuva mu ntango gushika kuri ino saha turacabikurikirana, turaba ingene abenegihugu bariko barafatwa mu bijanye n'ingene bokwiteza imbere biciye mu bikorwa vy'amaboko. Igikorwa bacakiriye cane, bacakiriye neza, kandi nabo nyene baragiye barabona ko hariho nk'ibirimwa. Aba bakozi baje bava i Bujumbura n'ahandi baje gukora, baciye baza barabazanira, bakabona ko bigurika, bikaronka isoko. Twebwe nk'ibitoki, ibisahira, inkoko, amakara, ubuki, ivyo dusanzwe tubifise cane. Ubududu vyari twabironka tukabura iyo bishoboka, mugabo ubu aba bamaze kuza gukora baradufashije cane kugira ngo bironke isoko. Hama ikindi naco, mu vyigwa bariko baraduha abajejwe gukora ibarabara ry'indarayi, bariko baratwigisha, batubwira cane cane, baduhimirizana cane kugira ngo twitegurire ibi bikorwa, turonke ibyo tuzoshora hanze bitwinjiriza amafaranga y'agaciro. Na cane cane bashitse bamaze kuduha inama inshuro 4 kuri uyu mutumba nyene, basanzwe mvuka aha nyene hafi ngaha hafi. Bamaze kuduha inama kane, batwigisha ibijanye n'iterambere, batubwira ibyo twoshira imbere mu burimyi n'ubworozi. Inyigisho batanze kuri abo bantu ibarabara ry'indarayi ryaciriyeho, rizociraho, Izo telefone ni mu manuke hasi. baratubwiye ko bazobaha umuzibukiro, bazotanga umuzibukiro kuzoba ari inzu canke ari ibiterwa. Baratubwiye yuko bazotanga umuzibukiro kugira ngo ntasigara aridoga umwenegihugu baza babononeye ibintu. Cane gose twe twaramaze no gutangura kubibona. Hariho n'utarafise n'inkoko, ubu nyene mu mezi 2 aheze turiko turakora ibikorwa vyo ngaha, ubu batanguye kugura ingurube, hariho umaze gushika kuri 2. Imbonoka zoza turayibona, turabona yuko hari ico bizodufasha cane mu bijanye n'iterambere ry'igihugu n'imiryango. Bitwara rero iwacu, idutware dushikaneyo, tuze twonke ko iyo nyene tugarukane iwacu twavuye, kandi kuzima tugiye. Bitwara rero twikora iwacu, idutware dushikaneyo, tuze twonke ko iyo nyene tugarukane iwacu twavuye, kandi kuzima tugiye. Iroshe kabisa yo kera twege iwacu Musongati karivoka twazirira ngaha muhira, tukaba tuzishora. Ubu zamye tuzamura ku wa mbere, kwa kabiri tukazishora, tuba tuzi ibintu iyoshika twamaze kuharenga twege mbere. Twege byamaze gukwira, nta gisigaye, gusa iyo dusere kwemeza yashize. Twege waravye nk'ibi bintu twumva nk'umusongati imari yahe ko mu kirere. None ubu muravyibonera. N'amaso si mugani kare, wamengo n'umugani, umengo n'ibititi. No munsi tusigaye twibona amaso ku maso. Twiboneye kuri uno munsi iwacu Musongati, twavyiboneye, ntibikiri mu migani.